rata gedung DPR tuh lawan tanah. Hancur buhannya. Tapi Gus Dur nah keluar. Artinya aku melepas bajuku sebagai presiden, jabatanku kulepas, keluar pada gedung mendadah lawan pasukan. Nah, dadah itu dadahan kelembutan, artinya damai, bersatulah wahai bangsa Indonesia. Nah, dadahannya itu maulah sejuk saat itu suasana. Padahal di bawah tuh sudah menanti pasukan berani mati. Galarnya aja pasukan berani mati. Pacang bematian ja buhannya kami lawan, asal Gus Dur kada ampih jadi presiden. Tapi dadahan ini nah maulah tenang, damai. Akhirnya masyarakat bulikan. Bulikan. Makanya waktu ditakoni, "Gus, katanya ada jutaan orang yang mau datang ke kantor, ke gedung DPR, mau unjuk rasa itu dan ini. Kenapa nggak jadi datang?" "Saya yang suruh pulang," kata Gus Dur. "Aku nyuruh bulik," jar sidin. "Karena aku kada handak terjadi pertumpahan darah hanya gara-gara aku." Tidak ada, kata Gus Dur, jabatan yang boleh dipertaruhkan dengan nyawa. Dada. Terlalu murah harga nyawa demi sebuah jabatan. Itu Gus Dur. "Apakah itu, Gus, merupakan pengorbanan Anda?" "Tidak," kata Gus Dur, "biasa aja." Waktu diwawancarai. Gus Dur kan memang kayak itu. Orangnya tuh santai menanggapi masalah. Makanya pian, kalau pian telah mempelajari, memahami, mendalami pandir Gus Dur, pian akan hidup dengan lapang. Hidup di dunia nih, kata Gus Dur, hanya ada dua masalah. Satu, masalah yang bisa diselesaikan. Kalau masalah bisa diselesaikan, berarti jangan dipikirkan. Karena bisa diselesaikan. Jangan dipikirkan lagi. Orang nagih hutang, hutangnya 15.000, duit di kantong kita 20.000, jangan dipikirkan lagi. Kawa bayar. Jangan berpikir, ya lah. Damai pikiran. Dah, satu. Nah. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para habaib wasyaraif, abnaur Rasul sallallahu alaihi wasallam, Al Habib Arba'in Bahasyim, serta habaib yang lain, mohon maaf kalau ulun kada tahu lawan pian. Serta yang mulia para guru-guru kita semua, para alim, para asatidzah, wabil khusus guru kita, ayahanda kita, Ad-Duktur Kiai Haji Gusti Wardiansyah, yang beliau baru saja tadi memberikan ijazah yang sangat berharga untuk kita sabarataan, beserta dangsanak sidin, Ayahanda Kiai Haji Gusti Mardiansyah. Mardikansyah, ampun maaf, tasalah nyambat ulun. Juga hadir guru kita, sesepuh kita, Ayahanda Kiai Haji Bahruddin, serta guru-guru yang lain. Mudah-mudahan bubuhan sidin ni panjang umur, sehat walafiat, dan selalu bisa membimbing kita, dan mudah-mudahan keberkahan bubuhan sidin mengalir tarus lawan kita sabarataan. Sahibul Haul Al-Arif Billah, Tuan Guru Gusti Antung Rohmansyah, yang hari ini alhamdulillah kita diundang sidin berhadir ke acara ini, walaupun acaranya dipenuhi dengan banyak rahmat yang turun dari langit. Semoga seiring turunnya air hujan dan berapa banyak tetesan air hujan saat ini, Allah jadikan ini sebagai rahmat dan pengampun dosa-dosa kita. Mudah-mudahan sebanyak tetesan air hujan ini, Allah jadikan ini sabarataan duit nang halal sampai lawan kita. Mudah-mudahan sebanyak tetesan air hujan ini, sebanyak itu pula pahala yang kita dapatkan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Serta yang sangat ulun banggakan, para pejabat pemerintah, ini ada Camat Beruntung Raya, Pembakal, Beruntung Baru, ya Allah. Beruntung Raya sana. Beda. Ada Beruntung Raya? Ndak ada. Oh. Beruntung Baru, insyaallah. Pambakal lah, pambakal. Serta pambakal yang kita hormati, hadirin wal hadirat, jamaah perayaan Maulid sekaligus haul yang mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini kabul hajat, sehat walafiat, selamat dunia sampai akhirat. Sebelumnya ulun mohon maaf yang sebesar-besarnya, wabil khusus kepada guru-guru kita. Ya, semestinya kehadiran ulun ke sini kada usah bepandir tu sudah cukup. Karena ada kaidah ilmu fikih, "Idza wujidal ma'u batalat tayammum." Apabila banyu didapat, batal tayamum. Bubuhan sidin ni banyu, ulun tayamum. Jadi mun banyu sudah ada, keberadaan tayamum kada usah lagi. Seharusnya. Seharusnya kaya kaitu. Tapi mungkin memakai hukum yang lain. Karena penyebab orang batayamum itu kada hanya kadada banyu. Bisa jadi karena terhalang memakai banyu. Urangnya garing, paksa ai batayamum. Karena bubuhan sidin kada handak bacaramah, lalu dilempar ta ka kita, kaitu nah. Mau kada mau ai. Dibatasi kah jua nih? Guru tadi 20 menit. Insyaallah. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Dulu, sewaktu almarhum Abah Guru Danau masih ada, ulun ingat setiap tahun hampir berapa kali mungkin selama beliau hidup itu beliau selalu haul maisi di sini. Itu di dalam kubah biasanya lokasi pembacaan maulid. Maulidnya Maulid Ad-Dibai. Lagunya lagu bahari. Tulen lagu bahari. Semang lagunya lagu bahari, urangnya banyak, rame bakuciakan. Ingat banar ulun tu, lagi almarhum Abah Guru ka sini. Pakai mobil tinggi, sapa sidin ka sini lah. Pakai Alphard sangkut bimper. Ulun aja tadi malipak batu. Makanya Abah Guru tadi, Abah Guru Sakumpul handak ziarah ka sini, tapi jalannya han. Pambakal kada mau diaspal pang. Mudahan semakin tahun, semakin tahun jalannya makin babaik, insyaallah. Ingat banar ulun lagi sidin hidup ka sini ni, masya Allah. Semarak banar. Sepeninggal beliau, ya kita handak, apa namanya, menuruti nang kaya sidin tu kada bisa. Karena beliau itu ulama yang antik lah. Antiknya tu kamana sidin tulak, anak muridnya mamburintil. Jauh kaya apapun anak murid sidin tetap umpatan. 100 buah mobil, berapa puluh mobil nang umpatan. Ka Samarinda kah, ka mana kah, bila gurunya bulik, bulik jua. Ya, nah rajin tu bila tulakan ka haul Bangil, bila gurunya tulak, sapasawatan tu handak hibak anak buah sidin aja. Sampai ka sini, nah, sejurut tulakan. Ulun kada kawa membayangkan waktu itu kaya apa antrian mobil tu, nah. Kaya apa antriannya? Jalannya nang kipit ngini. Ya Allah. Mudahan dapat rahmat nang luas banar Abah Guru lah. Ulama yang masya Allah luar biasa kaya sidin. Nah, ma'asyiral hadirin, ulun ni bingung handak bapandir. Bingung apa nah handak disampaiakan. Manakib sudah jua tadi dibacaakan sidin. Amalan sohibul haul tu paling penting, sudah dibacaakan sidin. Ya, itu sudah cukup sebenarnya. Jadi ulun ni kada usah bapandir lagi, cukup bae hinggan sini. Wabillahi taufik aja lagi. Cukup aja sudah tah. Nah, sedikit barang kita nah. Nah, ma'asyiral hadirin, saat ini kita duduk di tempat ini, mengemas acara dalam dua kemasan acara. Satu, kita bermaksud merayakan maulidnya Nabi. Nang kedua, kita bermaksud menghauli sahibul haul. Berbicara tentang Nabi Muhammad, merayakan maulid Nabi. Saat kita merayakan maulid Nabi, berarti kita termasuk orang nang maamalkan firman Allah yang ulun baca di awal khutbah tadi. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Dengan karunia Allah, dengan rahmat Allah, hendaklah kalian bergembira. Kadada karunia Allah nang paling ganal, rahmat Allah nang paling luas, kecuali Nabi Muhammad. Bahkan dalam dalail, nama Nabi, asma'u Sayyidina Muhammad mi'atani wa wahid, nama Nabi dalam dalail 201, ada di antaranya Sayyiduna Fadlullah wa Sayyiduna Rahmatullah, Nabi Muhammad. Jadi kita nih merayakan maulid berarti kita termasuk maamalkan dalam perintah Allah dalam ayat tersebut. Berkenaan dengan itu, dengan berbicara tentang Nabi Muhammad, tidak lepas dalil yang digunakan untuk maulid itu tidak lepas daripada orang yang non-Islam. Tidak lepas. Dalil yang sangat masyhur yang dijadikan rujukan dan dijadikan perbandingan apa yang akan didapat oleh orang nang merayakan maulid, itu perbandingannya dengan non-Islam. Sebagaimana masyhur dalam Sahihul Bukhari, lalu kemudian ditulis Said Muhammad Al-Maliki, yang beliau mengutip di dalam kitabnya beliau syair dari ulama Damaskus yang berbunyi, "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada. Famadh-dhannu bil abdilladzi tula umrihi bi Ahmada masruran wa mata muwahhida." Itu perbandingannya. Ketika dalam syair ini menceritakan sosok Abu Lahab. Abu Lahab Islam kah kada? Kada lah, non-Islam. Syair itu menceritakan Abu Lahab. "Idza kana hadza kafiran." Apabila si urang nang nyata-nyata kafir ini, maksudnya Abu Lahab, jaa dzammuhu, yang mana datang celaannya di dalam Al-Quran, bitabbat yadahu, dalam surah Tabbat Yada. Tabbat yada Abi Lahab. Nampak ngaran Abu Lahab, disumpahi Tuhan. Di apa ngarannya, namanya ditulis sebagai orang yang dimurkai Tuhan. Makanya ulun rancak rajin bapandir, jar ulun, sajahat-jahatnya urang kita, adalah disumpahi Tuhan bakurinah ngaran dalam Quran? Dada lo kok. Tabbat yada Utuh Kalambuai. Dada. Tabbat yada Utuh Japun. Kadada. Jahat kalakuan, tatap ai disambatnya secara umum aja. Jaka maling nang disambat, "As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Kaya itu ai, kadada si anu bakurinah, dada. Berarti Abu Lahab tu jahat banar. Inya di Quran tu kan nang ngaran disambat langsung tu iblis, syaitan, Fir'aun, Qarun, Haman. Tu nampak banar tu nang jahat-jahatnya nih. Abu Lahab tabuat. Berarti dasar jahat liwar. Coba perhatikan kata beliau. "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bitabbat yadahu." Nang nyata-nyata kafir ini dicela dalam Al-Quran. "Wa fil jahimi mukhallada," bahkan diponis masuk neraka seumuran. Tapi sekarang kita lihat, kata beliau, "Ata annahu fi yaumil itsnaini daima." Apabila datang hari Senin, taputar itu tiap hari Senin, salawasan sampai hari kiamat. Bilanya hari Senin taputar terus taputar. Yukhaffafu anhu, diringankan azabnya Abu Lahab. Karena inya kafir, diazab tulen. Tapi bila mulai urang azan magrib malam Senin, ringan siksaan. Bahkan ada riwayat Abu Lahab itu nenen minum banyu susu nang keluar daripada ibu jari beliau. Apa penyebabnya jadi kaya itu? Sebuting penyebabnya, lissururi bi Ahmada. Karena gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Tapi ujar pensyarah mengatakan gembiranya Abu Lahab diiringi dengan pengorbanan. Apa pengorbanan Abu Lahab? Suwaibah nang tiap hari jadi budaknya melayani sidin, maulah teh, maulah kopi, membarasihi rumah, macam-macam. Hari itu disuruh tulak ke rumah Aminah, layani Aminah, susuiakan anak kamanakanku dan ikam kumerdekakan. Jadi jar pensyarah menyebutkan tidak hanya gembira, tapi plus gembira diiringi pengorbanan. Itu nang maksud lissurur bi Ahmada. Sekelas Abu Lahab nang kafir, ketika gembira dan berkorban untuk bahagia menyambut Nabi Muhammad, Allah berikan keringanan azab dan kenyamanan setiap hari Senin. Famadzannu bil abdil ladzi tula umrih. Sekarang coba pikirkan, apabila ada seorang hamba bi Ahmada masruran, dengan Nabi Muhammad ia selalu bergembira, wa mata muwahhida, dan matinya dalam keadaan bertauhid, apa kira-kira ganjaran yang akan Allah berikan? Kita ni sudah Islam, gembira dengan Nabi Muhammad, kira-kira apa yuk diberi Tuhan lawan kita? Nah, tu pikirakan ja sidin. Pasti nang diberi Tuhan melebihi dari apa nang diberikan kepada Abu Lahab. Itu makanya bila bulan Maulid ni kita semarak, bergembira, arai, himung dengan datangnya bulan kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu sekalian, sebuah kebenaran itu pasti akan diketahui mulai sejak diciptakannya kebenaran itu sampai kapan pun. Nabi Muhammad itu sosok kebenaran. Sosok yang menjadi simbol kebenaran mulai dicipta sampai kapan saja. Maka kebenaran ini pasti diketahui oleh orang-orang sebelumnya maupun sesudahnya. Kita berbicara yang sebelumnya. Kebenaran Nabi Muhammad itu sudah diketahui oleh orang sebelum Nabi Muhammad. Kayak apa contohnya? Contoh, nama Nabi Muhammad panjang lebar diceritakan di dalam kitab Taurat. Taurat diturunkan lawan Nabi Musa. Nabi Muhammadnya kadada lahir belum, tapi kisahnya bedahulu. Bedahulu kisahnya, lengkap sempurna ceritanya dalam Taurat. Asal Taurat asli lah. Taurat yang asli, bukan Taurat yang muharraf. Muharraf tuh sudah diotak-atik hurufnya. Tuh bisa berubah tuh Taurat jadi Talmud. Berubah kena. Contohnya dalam Taurat, misal, ada dalam Maulid Ad-Dibai. Kenapa ulun rancak mengutip Maulid Ad-Dibai? Karena di Hulu Sungai itu, mulai ujung Kabupaten Tabalong sampai Hulu Sungai Utara, Amuntai, itu bila bulan Maulid baca Maulid Diba. Habsyi kaina dulu, Habsyi imbah. Imbah bulan Maulid hanyar bahabsyian pulang. Bila bulan Maulid sabulanan Diba tapakai. Karena Diba ni urang tuha kaya apa ja kawa nyahut. Asal lagunya jangan tapupuli. Lahu syaraful mu'abbad wal manaqib. Tu rami bahari nang manyahut nang tuha-tuha. Salatullahi ma. Ya, kaya itu suara urang tuha. Bah, bujur tu, zaman-zaman kai-kai ulun masih hidup bahari, arwah Angah, arwah Kai Busu. Itu betiga mikrofon bahaup sebuting. Jaka pang mikrofon bahari itu baiho-iho, dada. Di masinnya tulisannya dua aja, bass lawan treble. Treble, dua aja. Echo dada. Kucur suara, tapi suara kancang urang bahari. Ayo semarak, rasa hidup bamaulitan tu terasa. Ulun ingat banar zaman nang tuha-tuha di Kalua tu masih hidupan. Ingat banar ulun. Maka ahli main kuntau barataan ta. Nang panyairan ini nih ahli main kuntau. Mbah mun dicuurakan kaluarga banyak, di Nyabu Burung ni ada. Handil Mangguruh banyak kaluarga. Dangkung barataan. Tasampuk barataan lintuhut mun hakun bacuur. Bakaluargaan, bujuran urang Kalua tu banyak kaluarganya sini. Apalagi nang panyairan-panyairan nang nyaring-nyaring tadi, ahli main kuntau barataan. Dasar bujur liwar urang bahari tu, kada kawa tadangar bunyi sarunai, kalatik-kalatik batis. Bila sudah ja bunyinya, oh, batis sidin, noh, kada kawa marit lagi tu pang, handak, oh, tangan ni geregitan, handak mambawa bunga. Urang bahari tu, rami banar, rami banar bahari. Ingat banar ulun lagi halus itu, ulun sakulah SD, rami banar. Baubah akhirnya Maulid Diba diganti nang batarbang, tarbang. Maka nang batarbang ni mau kada mau manyesuaikan tarbang lagunya nih. Mun nang kada batarbang tu kan nyaman ja kaya urang tuha bahari. Mbah nang jaman batarbang, nyesuaikan tarbang. Cuman wahini bergeser banar arahnya. Begeser, bagesernya tu kada papa dah. Lagunya banyak layau jua. Maksud layau tu lagunya kada, apa yo, mendangar gin asa supan. Contoh buhannya membawakan lagu Ya Rasulullah, kehabisan lagu, timbangnya pakai lagu si Malakama. Bujur. Ahlu baitil Mustafa tuhuri. Jadi kadada lagi bunyi syahdu, bunyi khusyuk tu kadada lagi. Hum amanul ardi faddakiri. Nang mana mahir dangar lagu dangdut nyambung, oi, jar kaya itu. Lalu kada rami ai. Kehabisan bahan buhannya lagu. Banyaknya timbangannya nang rasuk-rasuk tu banyak aja. Ini bebarang banar inya. Itu pang pentingnya lah orang anu di pondok bahari dilajari arut, manimbang syair, mbah itu mamilih-milih syair nah mana nang patut, mana kada. Ada ini bebarang pang. Lalu asa kaya apa kah, kadada lagi nang asanya handak khusyuk mangganang Rasulullah, timbul takurihing sorangan. Lagunya bari tatawa. Kalau nang idza kana hadza kafiran tadi kan tu timbangan salatullahi malahat kawakib masuk, huwan nur yahdil hairina dhiya'uhu, shalli wa sallim dah masuk. Baik kam masukakan ha, buhan pamaulitan tuh, idza kana hadza kafiran tadi. Ata annahu fi yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada. Masuk, nya dasar kaya itu timbangannya baturang. Amun saya, syair ungkapan cinta tu kada kawa ditimbang lagi karena menimbangnya pakai perasaan. Jadi kisahnya nih, di dalam Taurat nampak cerita Nabi Muhammad. Itu disebutkan tulisannya paling nyaman kita dapat dalam kitab Maulid Ad-Dibai. Dalam rawi Maulid Ad-Dibai disebutkan al-haditsus tsani an Atha ibni Yasar an Ka'bil Ahbar. Atha bin Yasar meriwayatkan dari Ka'bul Ahbar. Qala, "Allamani abi," ujar Ka'bul Ahbar nih. Abahku suah malajari aku at-Taurata, sabijian kitab Taurat, illa sifran wahida, kecuali salambar nang kada dilajarakan abah. Kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk, nang salambar itu abah masukakan ka dalam pati lalu digembok. Ngarannya kakanak bahari kada wani batakun macam-macam wan kuitan. Sebijian kitab Taurat diajarkan, tapi kemudian salambar dirabit, masukkan dalam peti, digembok. Falamma mata abi, tatkala abahku mati, jar sidin, fatahtuhu, kubuka, gembok itu tadi dibuka, peti itu tadi dibuka, fa idza, maka tiba-tiba, fihi, di dalamnya, nabiyyun, ada kisah nabi. Yakhruju akhiraz zaman, nabi itu keluarnya pada akhir zaman. Mauliduhu bi Makkah, lahir di Makkah. Wa hijratuhu bil Madinah, pindah ka kota Madinah kaina. Wa sultanuhu bisyam, pengaruh kekuasaannya mencapai negeri Syam. Itu dalam Taurat. Maka Ka'bul Ahbar ini ingin mencari kebenaran. Apakah kebenaran itu terletak pada diri Muhammad atau pada orang lain? Ternyata Ka'bul Ahbar melihati bujur ada pada diri Nabi Muhammad. Lahirnya memang di Makkah. Apakah Ka'bul Ahbar langsung berislam lawan Nabi Muhammad? Kada. Ka'bul Ahbar ingin membuktikan kebenaran dulu, baru masuk Islam. Lahirnya di Makkah, bujur sudah. Tapi balum bahijrah lagi ka Madinah. Hadangi, hadangi, sakalinya umur Nabi 51 tahun lewat berapa, Nabi pindah ka Madinah. Oh, bujur pulang jar sidin. Apakah kekuasaannya sampai ke negeri Syam? Ternyata belum. Zaman itu belum. Zaman Nabi hidup masih belum mencapai negeri Syam. Ka'bul Ahbar pun menunda keislamannya sampai Rasulullah wafat. Ka'bul Ahbar kada baislam. Diganti Abu Bakar, Abu Bakar wafat, diganti Umar. Zaman Sayyidina Umar, Umar berhasil menaklukkan Baitul Maqdis. Umar berhasil menguasai Syam. Maka Ka'bul Ahbar pun mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Padahal hidup sejaman lawan Nabi, tapi inya menunda keislamannya karena kebenaran dalam Taurat itu belum terjadi. Ketika kebenaran itu memang dinyatakan benar, baru Ka'bul Ahbar mau masuk Islam. Itu orang dulu. Jadi orang dulu itu melihati kebenaran kada mau asal-asalan. Kada mau asal mengatakan ini bujur, ini bujur, kada mau, kecuali dengan meneliti terlebih dahulu. Diteliti dulu terlebih dulu, hanyar mau mengakui kebenaran. Nah, itulah gambaran sebuah kebenaran, Bapak Ibu. Begitu pula yang kita lihat dengan guru-guru kita, termasuk dengan almarhum Sahibul Haul yang kita hauli. Ini sebuah kebenaran yang dibawa oleh beliau. Ketika beliau berada di jembatan kebenaran, maka kebenaran itu pasti akan diketahui orang. Wabil khusus, beliau dinampakkan Allah bujur-bujur. Seperti mana jar sidin tadi, makom ini bercahaya sampai berapa hari? Sampai 40 hari. Makom ini bercahaya. Ternyata makom bercahaya itu bukan artinya uulahan, kada. Dasar bacahaya bujur. Nya ada ja wahini nang pina bacahaya, tapi ulahan. Sing haja dibuati di dalamnya napa? Kaya nang lampu beces kan apa nintu? Asa iya ai. Kalau ini nih asli. Aslinya tuh didapat dari perjalanan hidup beliau tadi. Mulai mangaji di Darussalam. Bahkan guru beliau, Guru Kasyful Anwar. Siapa yang kada kenal kealiman Datu Kasyful? Hadratus Syekh, alim, allamah, bujur-bujur alim. Wara lagi gurunya. Sifat wara gurunya menular kepada anak muridnya. Datu Kasyful urang nang kada mau makan zakat karena sidin sugih. Bahkan sidin nang maongkosi, membiayai Pondok Pesantren Darussalam. Waroknya menular kepada anak murid beliau. Kada nang kaya kita tu lah, kita ni kada warok. Kita ni kada warok. Contoh kita kada warok, bila ada orang bapandir kaya ini nah, inya bisa rajin orang bahadiah lawan kita. Guru jar, gasan binsin. Basalaman tapi bapandir, guru jar, gasan binsin pian. Amun gurunya kada warok, itu tadi duit dibelanjakan sidin toh. Tapi amun orang warok, dasar tulin ditukarakan ka binsin. Karena orang nang mambari tadi madahkan gasan manggantii duit binsin. Kan kita bisa kada warok tuh nang kaya itu. Guru jar, gasan mobil pian. Nah, berarti kada kawa dimakan. Ada jua nang anu, gurunya kada barokok, guru jar gasan nukar rokok pian. Nah, limbah jar gurunya. Maka aku kada barokok jar sidin. Tukarakan ai ka rokok, bariakan ka urang. Ya kaya itulah sudah, urang warok tuh bujur-bujur bahati-hati lah. Ulama-ulama kita luar biasa, nang kaya Datu Taniran tuh jar lah dulu diceritakan. Saking waroknya Datu Taniran, bila handak makan ayam, tegeretek handak makan ayam, hari ini handak makan ayam, nukar dulu ayamnya. Imbah nukar ayam hidup nih lah, ayam hidup. Dibari sidin dulu samalaman lawan baras umpan dari sidin, masak ngam. Simple. Nah, itulah kita wayah ini. Waroknya kita nih jarang banar sudah. Kada kawa bulikan jua. Tarus ai. Lebih pada 20 menit gitu. Sebuah kebenaran nampak pada diri beliau. Kebenaran beliau selalu menjadi ahlullah, jar guru tadi. Sahibul haul ini orang yang selalu bergantung dengan Al-Quran. Tiap hari, tiap malam, Al-Quran terus dibaca sidin. Maka wajar aja, wajar haja beliau itu mendapat sebuah keistimewaan yang luar biasa. Mintakan ampun gasan orang Islam dan beriman. Itu amalan sahibul haul. Dan ini jar Habib Ali, Habib Ali sahibul maulid, derajatku ini, kata Habib Ali, tidak akan tinggi di hadapan Allah kecuali aku setiap mau tidur memaafkan semua kesalahan orang yang pernah tasalah lawan aku. Ada sebahagian riwayat menyebut kalamnya Habib Ali berucap, "Allahumma samih ila man asaa ilayya." Ya Allah, hapuskanlah kesalahan orang-orang nang tasalah lawan ulun. Ini perbuatan nang nyaman kita pandir, tapi ngalih diamalakan. Memaafkan kesalahan orang lain. Dan ini sifatnya dari Rasulullah nih. Yang jar Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, Nabi itu punya akhlak, punya sifat, ya'fu anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih, wa idza duyyi'a haqqullahi lam yaqum ahadun li ghadabih. Nang kita garis bawahi nang pertama, ya'fu anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi Muhammad itu selalu memaafkan kesalahan orang lain bila menyangkut urusan pribadi. Nabi kada bisa nang bakancangan tu, kada bisa. Sini ikam mun wani, maju nih, kutampiling. Dada Nabi kaya itu. Kadada, kecuali memang saatnya maangkat senjata, hanyar Nabi maangkat senjata. Tapi kalau urusan pribadi, Nabi kada bisa. Diludahi orang, dicaci maki orang, dihina orang, Nabi baranai ja memaafkan. Siapakah, siapakah orangnya, dimaafkan Nabi. Itu nang ditiru oleh Habib Ali sahibul maulid. Makanya derajatku tinggi, jar sidin. Itu jua yang dilakukan oleh sahibul haul. Mendoakan supaya orang nang tasalah itu diampuni dosanya. Ini bukan perkara gampang. Karena perkara memaafkan itu dari hati. Bujur kada memaafkan? Tulus kada? Biasanya kita kan memaafakan, tapi hati sangkal. Itu kada tulus ngarannya. Nah, makanya bila kita tuh lah kawan nang kaya itu, akhir zaman nih pian, Tuhan maangkat orang jadi wali itu di akhir zaman, zaman-zaman kita nih, bukan karena amalan banyak lagi. Amalan nang baca salawat puluhan ribu tuh jarang, jarang ada dah wahini. Maka Tuhan maangkat wali itu banyak dari kalangan orang-orang yang seperti itu. Disambati urang, ranai, kada membalas, tapi malah memaafkan. Itu lakas jadi wali. Disakiti bini, baranai. Bini itu pamamaian, diharagu ja. Itu aset berharga, barakat dimamainya, kita jadi wali. Kaya itu. Makanya untung pian bisi bini pamamaian tuh untung. Diharagu ja, hari-hari kaya hantu humbut, garunum, garunum. Tapi itu aset berharga, barakat dimamai inya, kita jadi wali. Maafkan, memaafkan kesalahan itu. Mudah diucapkan, sulit diamalkan. Nah, ulun mun takisah nang orang memaafkan ni lah, lalu kaingatan Gus Dur ya. Almarhum Gus Dur. Gus Dur itu contoh paling nampak. Menjabat presiden hanya 20 bulan. 20 bulan menjabat presiden. Setelah itu dilengserkan. Gara-garanya Gus Dur handak menghilangkan DPR dari Indonesia. Dilengserkan itu. dengan TAP MPR nomor sekian-sekian. Tapi lihat bagaimana sifat Gus Dur. Nampak Gus Dur itu dizalimi. Nampak. Saat diwawancarai pun Gus Dur nampak menjawab. Gus, apakah sampean marah dengan orang-orang yang zalim kepada sampean, yang melengserkan sampean? Tidak, kata Gus Dur. Ngapain saya marah? Artinya kan bahasa kita, kadada guna aku sarik. Ya itu tah. Terus, siapa Gus yang paling bertanggung jawab atas pelengseran itu? Dua, kata Gus Dur. Fulan, Fulan. Sudah, ulun dah hakun nyambat ngaran. Ketulahan kena. Fulan, Fulan. Itu disambat tuh dalam wawancara. Nampak Gus Dur nyambat. Fulan, Fulan. Terus Gus Dur memaafkan kepada mereka atau tidak? Saya maafkan, kata Gus Dur. Terus sekarang sudah lupa? Tidak. Lupa saya tidak, tapi saya memaafkan. Saya ingat mereka itu orang-orangnya, tapi saya sudah memaafkan. Ayo bayangkan pian, jabatan tertinggi di Indonesia jadi presiden digugurakan orang. Nang menggugurakan itu dimaafkan dengan tulus ikhlas. Apa kada wali pian? Wali bujur Gus Dur tuh. Ujar Habib Abdurrahman Bilfaqih, Gus Dur itu kelas walinya majzub. Mbah anu aneh kelakuan. Nya dasar kaya itu, wali majzub tuh malah lain aja kelakuan. Itu Gus Dur. Hebatnya adalah Gus Dur sampai wayah ini sudah di liang lahat memberi makani orang hidup. Itu Gus Dur. Jadi jar kotak amal nang di Tebu Ireng di kubah Gus Dur itu. Itu kan kubah Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Wahid Hasyim, Abah Sidin, lalu kemudian apa? Gus Dur. Ketika Gus Dur nang meninggal, itu orang ziarah tambah rame. Sampai setiap tahun kotak amal itu dibongkar, duitnya miliaran. Kubah Gus Dur setahun sakali dibongkar kotak amalnya, duitnya miliaran. Ayo, hebat ini, orang mati maungkusi nang hidup. Itu kita bacari dana gasan masigit samiliar tuhuk ngumpulakan. Coba di makam Gus Dur, setahun pasti samiliar lebih, kadang sampai 4 miliar itu duitnya. Ayo pian bayangkan, berkahnya Gus Dur tuh kada gagampangan. Kenapa derajat beliau tinggi seperti itu? Urangnya dasar nih pemaaf, kada bisa sarik wan orang. Maka orangnya nih jenius, memikirkan supaya negara ini tidak pecah belah. Itu Gus Dur tuh. Waktu sidin handak dilengserkan, itu yang tanda tangan sudah 300 ribu. Yang tanda tangan 300 ribu meminta bahwa Gus Dur tidak boleh dilengserkan. 300 ribu loh yang minta. Belum lagi hampir jutaan pasukan berani mati. Itu sudah datang handak menghadapi di Senayan situ. Gedung MPR DPR handak dihadapi buhannya. Bila Gus Dur memberi komando, habis am, bisa rata gedung MPR tuh bahari. Cuman Gus Dur ini kada mau terjadi perpecahan. Itu hebatnya Gus Dur. Walaupun aku dizolimi, kata beliau, beliau keluar dari Istana Negara memakai salawar handap, baju kaos. Ingat lo pian? Ulun ja lagi halus ingat melihat itu di beritanya, Gus Dur salawar handap, baju kaos. Oh, urang kampung rame menyambati. Bah, jar dasar Gus Dur nih, kiai nang apa? Besalawar handap keluar pada istana. Macam-macam tuh sesambatan. Ternyata kita baru paham. Gus Dur tuh keluar kaya itu demi menjaga kedamaian. Andai saat itu Gus Dur keluar pakai baju kenegaraan, baju dinas presiden, berarti artinya Gus Dur tidak terima dilengserkan. Itu pacang rata gedung DPR tuh lawan tanah. Hancur buhannya. Tapi Gus Dur nah keluar, artinya aku melepas bajuku sebagai presiden, jabatanku kulepas, keluar pada gedung mendadah lawan pasukan. Nah, dadah itu dadahan kelembutan, artinya damai, bersatulah wahai bangsa Indonesia. Nah, dadahannya itu maulah sejuk saat itu suasana. Padahal di bawah tuh sudah menanti pasukan berani mati. Galarnya aja pasukan berani mati. Pacang bematian ja buhannya kami lawan, asal Gus Dur kada ampih jadi presiden. Tapi dadahan ini nah maulah tenang, damai. Akhirnya masyarakat bulikan. Bulikan. Makanya waktu ditakoni, "Gus, katanya ada jutaan orang yang mau datang ke kantor, ke gedung DPR. Mau unjuk rasa itu dan ini. Kenapa nggak jadi datang? Saya yang suruh pulang, kata Gus Dur. Aku nyuruh bulik, jar sidin. Karena aku kada handak terjadi pertumpahan darah hanya gara-gara aku. Tidak ada, kata Gus Dur, jabatan yang boleh dipertaruhkan dengan nyawa. Dada. Terlalu murah harga nyawa demi sebuah jabatan. Itu Gus Dur. Apakah itu, Gus, merupakan pengorbanan Anda? Tidak, kata Gus Dur. Biasa aja. Waktu diwawancarai. Gus Dur kan memang kayak itu. Orangnya tuh santai menanggapi masalah. Makanya pian, kalau pian tolong mempelajari, memahami, mendalami pandir Gus Dur, pian akan hidup dengan lapang. Hidup di dunia nih, kata Gus Dur, hanya ada dua masalah. Satu, masalah yang bisa diselesaikan. Kalau masalah bisa diselesaikan, berarti jangan dipikirkan. Karena bisa diselesaikan. Jangan dipikirkan lagi. Orang nagih hutang, hutangnya 15.000, duit di kantong kita 20.000, jangan dipikirkan lagi. Kawa bayar. Jangan berpikir, ya lah. Damai pikiran. Dah, satu. Nang kedua, masalah yang tidak bisa diselesaikan. Kalau tidak bisa diselesaikan, jangan dipikirkan. Karena kada kawa selesai. Itu jar Gus Dur. Lalu pandiran sidin paampihan, gitu aja kok repot. Tu pandir orang tasawuf kelas tinggi tu. Amunnya orang ahli sufi nang kada hahanyaran aja, kada sanggup kayak itu. Apa yang terjadi di dunia? Karena kita sadar barataan, ad-dunya darul balwa. Dunia ni tempatnya ujian. Handak banyaman-nyaman lain di sini. Banyaman-nyaman tu di akhirat. Kaya almarhum nih, nyaman sudah. Basangu bacaan Al-Quran banyak. Basangu amalan banyak. Syafaat guru-guru sidin pasti dapat sidin. Karena orang yang disayangi oleh gurunya. Nah, nang kita pikirakan ni kita. Kita nini nah. Nangapang sasanguan. Nah, makanya untung banar ulun, himung banar. Guru tadi maijazahi amalan ni ulun amalakan. Ulun hanyar tahaba, guru ai, amalan ni. Udah suah dapat. Bujur alhamdulillah, untung tatamu sidin hari ni. Alhamdulillah nah dapat nih. Ulun handak bari ai wan bini, kena bini hadir jua tadi nih. Nah, supaya bini maamalakan jua. Jadi jar sidin tadi kan bila maamalakan ini kena diberi keistimewaan, insya Allah umur panjang. Tapi kena bila handak mati dihabari. Nah, nini nah iyanya. Nini iyanya. Cuma mun ulun, guru ai, kikiraan kada panjang pang umur. Kikiraan tah, handap haja pang. Huban manyarabut di kapala. Banyak banar. Nah, ini kan surat malakal maut ini. Huban di kapala nih. Bujur anum huban sing banyak kan. Berarti ciri umur kada panjang. Nah, makanya bini ulun jangan sadih mun aku mati. Udah dipadahi dah. Apalagi jar guru tadi maamalakan tu deh. Insya Allah dihabari. Rasulullah jar sidin nang mahabari. Oh, berarti ini untung besar nih mun pacang tatamu Nabi. Untung ganal kita mun dihabari. Barang ai mahabarinya tu liwat mimpi kah. Nang apalagi yaqadhah tu untung banar. Mun sudah tu lah Nabi datang liwat mimpi mamadahi kita. Nah, kaya Habib Munzir dulu kan dipadahi Nabi tu, "Munzir, ikam kaina bakumpul lawan aku bila umur ikam 40." Saat itu umur Habib Munzir 38, bapadah sidin, "Aku 2 tahun ja lagi," jar sidin, "mati." Bapadah sidin, kaya mama sidin tadi, "Setahun lagi," jar sidin. Ah, bapadah, karena dihabari sudah. Itu untungnya tah. Jadi mun bahabar tu kita nyaman basiap. Maka ulun baca, lihati tadi bacaannya di ujung, ada laqad ja'akum sakalinya. Laqad ja'akum ni dasar banaran. Dalam kitab-kitab ulama kita gin, tamasuk dalam kitab ulama ahli hikmah, laqad ja'akum tu pasti ada. Di antara tujuan laqad ja'akum, bila urang tabaca laqad ja'akum imbah sumbahyang subuh, sasiangan kada mati. Bila orang tabaca laqad ja'akum imbah magrib sakali ja ta, samalaman kada mati. Itu menjadi penghalang malaikat Izrail. Iya, nang dalam kitab judulnya kitab tu Peti Rahasia. Ada kitab ilmu hikmah judulnya Peti Rahasia, ditulis oleh ulama dahulu, kalau tidak khilaf ulamanya berbangsa Melayu Malaysia kalau tidak khilaf. Itu dalam kitab tu ditulis fadilat laqad ja'akum. Sakali ja baca imbah magrib lawan imbah subuh, saharian kada pacang mati. Mun handak mahalabiu kaya ini pang, selama tabaca berarti kada mati. Itu mahalabiu. Tapi ini kada mahalabiu, serius ini. Bujuran. Jadi jar yang dalam kitab Peti Rahasia tu disebut si ulama nang maamalakan itu sampai umurnya 130 tahun. Kada mati sampai 130. Ketika beliau handak mati, datang Rasulullah. Lalu Rasulullah datang tadi mamadahi, "Eh, guru, Jaka bahasa kita leh, eh guru, napa ikam balalawas di dunia? Kada handak kah bakumpul wan aku? Inggih Rasulullah ai, handak ulun bakumpul wan pian. Ampih dah, bacalakat ja aku. Nah, karena dalam mimpi disuruh, maka sidin bangun imbah sumbahyang subuh, kada lagi bacalakat ja aku. Hari itu jua sidin mati. Artinya kan masya Allah gitu nah. Apalagi mun sidin tadi langkap, mana penjagaan diri, umur panjang, mulai di atas tadi ulun lihat macam-macam nang anuannya tah. Sampai hujungnya laqad ja'akum tujuh kali ha pulang. Itu tambah lagi tak. Dalam kitab lain, kalau membaca laqad ja'akum disebut litaisiril umur wal arzak, memudahkan urusan dan melancarkan rajaki. Jadi komplit nih, untung yang dapat ijazah hari ini. Untung, untung, untung. Untung sidin hari ini hakun maijazahi. Padahal kita kadada jua kalau artinya anu sahibul keluarga sahibul haul nih meminta ijazahi amalan kadada kalo. Nah, sidin timbul artinya berarti Allah mentakdirkan mudahan kita nih handak mati badapat Rasulullah kena. Itu yang paling penting tuh. Bah, mun sudah badapat Nabi ini kada kisah ai dah. Ai itu bini nang bungas gin takipai. Artinya tuh saking himungnya, ai itu nah. Amun nang badapat Nabi ini. Maka Nabi mamadahi dah, "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqadhah." Bila malihat aku dalam guring, badapat kaina nang secara nyata. Ujar sebahagian ulama tafsirnya menyebut, nang nyata tu inda sakaratil maut. Jadi jar handak mati tu Nabi maambili kena. Asal modalnya tatamu dulu dalam mimpi. Kaina didatangi Nabi, ya kita bulikan sudah. Waktu iblis datang, setan datang mahaur kita, Nabi datang, nyata bukah setan hudah. Jangankan melihat Nabi, melihat Umar aja setan bukah. Apalagi melihat Nabi. Ini Nabi nang datang, iblis kaya apa jajagaunya, bajauh aja Nabi umpati aku. Mun Nabi itu setan kada kawa menyerupai. Iblis kada kawa nyerupai. Nabi Muhammad maambili kita, nyata husnul khatimahnya. Nah, itu tuh harapan kita baamalan bujur-bujur. Ini ja sidin tadi nang diamalakan oleh sahibul haul, turun temurun sakaluargaan sidin diamalakan. Makanya bakaramat Rasulullah nang maambili yo. Nah, itu mudahan kita ni diambili Nabi kena. Nah, itu. Jadi belajar kita ni lah memaafkan. Mana kayak Gus Dur tadi, memaafkan sidin. Jadi jangan bila ada masalah tuh dipendam dalam hati. Aku ni jar mun tapahual wan aku ni, saku mat tujuh turunan mati kada bahinak kena. Nah, jangan nang kaya itu. Coba kita lepaskan plong, biar orang menyambat, berarti orang handak maolahkan pahala gasan kita. Apalagi wahini pian, pintu orang menyambati kita tuh terbuka lebar lewat medsos. Bahari orang basasambat tuh paling di hujung ambin, di hujung palatar tu nah, dudukan baampat balima urang di kuya. Takumpulan manya Udin, manya Kipli, manya Ijak, manya Samlan. Ya ada tak panjang lebar, habis urang di kuya. Itu bahari di palatar aja. Anunya gin apa, lingkupnya gin lingkup sakampungan sajiranan aja. Amun wahini manguya urang di media sosial, di TikTok, di Instagram, di Facebook, di mana-mana manguya urang. Nah, itu tuh terbuka lebar urang manyambati kita. Tapi nang kita sadari, maafkan aja mereka. Lumayan pahala gasan kita. Nah, tentu apalagi binian lah, dangari talinga binian eh. Binian ini biasanya paling karas kada mau memaafkan. Aku jadi alasan sampai ka mati, kada rila, aku kada rida aja. Kada rida. Itu orang Kalua tuh kayak itu tuh. Kada rida aku aja menyambati aku. Mudahan badulat aja. Ujungnya badulat. Dulat tuh kualat. Badulat bahasa orang Kalua. Mudahan badulat kena aja. Inya gara-gara nyakiti hatiku tuh kena tasakiti hati jua tuh kaina. Ujar, kada usah gin dipandir. Allah ampun urusan. Inya manyakiti hati kita, kita memaafkan. Kalau Allah membalas, itu urusan Allah. Da'watul mazlum mustajabah. Doanya orang nang dizalimi itu terkabul. Lakas diijabah. Kada perlu kita maadu. Ya Allah, rebahkan inya bersepeda motor. Ya Allah, lungsakkan dangkungnya. Kada perlu. Kada perlu baucap. Baranai ja orang manyakiti, maafkan, lapangkan dada kita, kada baurusan kita. Masalah Allah membalas, tasarah Allah. Lah, kaya itu bibinian eh. Dangari talinga tuh bujur-bujur tak. Makanya binian nih jarang banar jadi wali. Napang dendam sampai ka mati dibawa. Makanya jarang jadi wali. Nang kebanyakan jadi wali itu lakian. Binian nih jarang. Ada, ada tapi seikit. Seikit nang jadi wali. Napang gawian bamamai. Sarek wan urang, dendam. Handak bah handak jadi wali. Lapah ada kami lalakian nih mahir disariki, mahir memaafkan, akhirnya nyaman jadi wali. Wah. Latihannya di rumah. Ya lah, disariki bini inggih, mamaafakan pulang han dintu ta. Cuman kita tuh lalakiannya disariki bini kada apa-apa. Syukuri ja. Di Hadramaut Syekh Abdurrahman Bajalhaban sariki bini hari-hari. Buktinya jadi wali. Takuni amalan sidin adalah mana ada tapi baamalan. Biasa amalan sidin kakaya urang ai. Nang wajib-wajibnya, nang sunat ala kadarnya. Tapi hari-hari dimamai bini. Sabar aja. Nyahut kada bila asam muyak tinggalakan turun. Bila nu tuntung bulik sidin. Kena bulik mamai bini pulang sampai jadi wali. Han, untung sakalinya lah bisi bini pamamaian tu untung. Untung, minta. Habis kisah, untung. Minta. Tapi itu bini pian kalau bini ulun kada pang. Nah, bini ulun masya Allah orangnya penyabar orangnya pian. Nah itu ta. Jadi itu aja lo wah yang disampaikan. Apihan lah. Napa aja? Lagi. No. Jakanya kada hujan sakoleh. Anu rami ya. Hujan nih pang nah maulah tambah rame. Bujur tapaluh liir awak kipas mati buhannya. Minta rela, minta rela, gaya aja. Mati kipas. Tapaluh jua eh. Bujur baangin tadi tapaluh jua eh. Ya Allah. Nah itu ta. Jadi kesimpulannya, sebuah kebenaran itu pasti akan nampak. Asal kita berada di jalan yang benar, pasti akan nampak. Rasulullah sebuah kebenaran nampak terlihat. Kisahnya sudah ada, dianggap orang kisah itu belum terbukti, kaina dulu jurang menerima. Tapi ngarannya kebenaran pasti diterima orang. Begitu pula kita, apabila kita berada di jalan yang benar, pasti siapapun yang mau mengganggu kita, menghancurkan kita, kada akan hancur, kada akan terganggu selama kita berada di jalan kebenaran. Pasti nampak kebenaran itu. Dan berjalan di jalan kebenaran pasti ada ujiannya, pasti ada itu, pasti sudah. Nah, contohnya macam almarhum tadi, ujiannya sanggup kada istiqomah nang kaya sidin. Itu ujian itu. Istiqomah waroknya, istiqomah baamalannya. Nah, mintu jua kita tah. Munnya kita kawa, artinya istiqomah dalam kebenaran, insya Allah kita termasuk nang beruntung dunia sampai akhirat. Aja hingga situ gin nang disampaikan, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat keluarga Rasulullah, berkat maulidnya Rasulullah, berkat sahibul haul, Al-Arif Billah, Gusti Antung Rohmansyah. Mudah-mudahan kita seberataan yang hadir panjang umur, sehat walafiat, qabul hajat, kawa bahaji, kawa baumroh. Mudahan kita sabarataan kawa istiqomah nang kaya sahibul haul. Mudah-mudahan kita barataan salamat dunia, salamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta maaf ulun kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sebesar-besarnya kita haturkan kepada yang